Siulu' to matuangki, nene' kikaboroi, Nene' Wilda. Rampokomi inde banua kauissunganna Puang Matua, sisola Penaa Malambu'. Mangkakomi unnolai pa'dioran masallo' midigente' anakna Puang Matua, iamoto mentamakomi banua situru' kamala'biranna. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Denno upa' anna Puang Matua Ambe' to makuasa oto'na kaparannuan la ussorongan pa'pakatana sundun lako kamu massola nasang. Siulu' bisa buda siapa kosong lan gereja, ke tama, silakan. Rampoki' inde banua kabusunganna Puang Matua unnanta'i inde siulu' nene' takaboroi Alexander Alla, ba'tu Nene' Nawilda, situru' kapatongananta kumua, iake tasalaimi te lino, la suleki' lako Puang to menggaradanta. Iamo Puang to membuangta tama lino. Ia dukamo la dinai sedan randukta, belanna nadandi ullendu'i Puang Yesu kumua, minda-minda tu ma'patongan lako kaleku, manassa la diben katuoan ba'ru, katuoan masae lako dio olona Puang. Iamoto siulu' massola nasang, maikomi anta mengkadiongan penaa, anta akui tu mintu' kasalanta, denno upa' anna Puang umpagarri'ki', anta sielle sipato, la mangando sia menomba dio olona. Kasihanila kamuhi. Kamumo tu unnisung dio sa'ti kananna Puang Matua Ambe' mendadi panganta'ki. Tuhan, kasihanila kami. Tama sambayang. O Puang Ambe' sumpu mamase. Mangkamokomi ussorongan Anak tungga'mi lako kamatean, anna lessuranni tu mintu' tau dio mai pandasanna kamatean, sia mibengkanni katuoan masae lako. Tiromi te siulu' ambe' ba'tu nene' dikaboroi Alexander Alla. Tu mendadimo anakmi tete dio pa'dioran masallo'. Tu malemo umpessitammuiko. Sia pagarri' tu mintu' kasasalanna. Anna iake allo kamalimbangan, la misorongan kamala'biran. Ma'tete lan Yesu Karistu Puang, tu tuo sia ma'parenta sisola kamu lan kamisaranna Penaa Masallo', Puang Matua, tempon tipamulanna landa' sae lakona. Amin. Kadanna Puang Matua, lan mai sura'na Rasulu Paulus lako to Korintus. Sangsiuluran sola nasang. Pengkilalai, kupaissanni komi rasia kumua, Iate kita sola nasang, tae' tala ussalai lino, apa dipopembali nasangki'. Sattu'ri sangkappidian mata, to ke ma'katampakanna oni tarompe' pua, belanna la dipannoni tu tarompe' pua, nadipamalimbangun tu mintu' to mate, umpotampa tampa tarra sanggang, na ia na kita te la dipopembaliki'. Belanna tae' nasalai te tampa la sanggang tang la unnangkaran tang la sanggangna, sia iate tampa la mate, tae' nala salai tang la unnangkaran tang la matena. Apa ianna angkaranmi tampa la sanggang tu tang la sanggangna, sia ia anna angkaranmi tampa la mate tu tang la matena, maneri nalambi' te kada disura', nakua, Naampello'mo kapataloan tu kamatean. E kamatean, umbamira tu kapataloanmu? E kamatean, umbamira tu pasui'mu? Iatu pasui'na kamatean, iamotu kasalan, na iatu kamatotoranna kasalan, iamotu sukaran aluk. Apa kurre sumanga'na langngan Puang Matua, tu umpa'kamaseanni lako kaleta tu kapataloan tete dio Puangta Yesu Kristus. Susimoto tu kadanna Puang. Rest in peace atau requiescat in pace. Semoga engkau beristirahat dalam damai Tuhan. Karena itu, berdoa di sekitar kematian, Gereja Katolik mengistilahkan requiem. Requiem artinya apa? Istirahat. Istirahat. Ibadat untuk apa? Untuk istirahat. Siapa yang mau beristirahat? Yang meninggal. O Ambe', melayokomi lan kamarampasan. Ia patunna passambayang, Ambe'. Iatu pasipulungki', tangia to tuo. Belanna kamamaliranta lako to mate. Iatu kita tuna, iapa. Minggu polepa, bulan polepa, dan juga masa. Iamora to, neke dikende dikua, oka tu angin di pudukna titi anu. O dirampananmo tu jamanta to. Seluruh harapan kita, perasaan kita, oh, kenna melayu ya. Iamoto, tapikirkanni, umba nakua la dipopelayui. Bagaimana caranya kita anna melayu melo te siulu'ta? Iato pissan, tang lambi' patangngana. Dianna namelo naloko. Apa digalian kai nani. Ba'tu digalian raka padang na dikapuru. Totemo, tania manna ora banuanna to tuo ditegel. Garaga dukami ia lako to mate. Dipemelong, diallan duka tu cek nomor 1. Matumbo ia. Na ia ke pentiro tolino, na apa bosi punya te. Na io pada kamaya. Belanna tapatongan kumua, iatu to mate, tae'ra la mate tarru'. Belanna la dipamalimbangun ia. Rannu iamora te anta maya-maya tu to mate. Nakuada tau, napopara na mate. Iya. Tania mo tau lino tu lako. Apa? Napokada tau, nakua, apopara ia la pasingkuki. Kukua basa, melo-melo tu sura' madatu. Tatiroi, kumua, tiada sesuatu pun yang memisahkan kita yang hidup dan yang mati. Tiada satu pun yang memisahkan kita dari kasih Kristus. Kematian kah? Enggak. Kematian tidak akan memisahkan kita dari kasih Kristus. Karena justru kematian akan membawa kasih Kristus berlimpah-limpah. Puang Yesus umpokada lako Marta kumua, "Kuissan la malimbangun te siulu'." Nakuami Marta, "Kuissan sia kumua la malimbangun ke allo kamalimbangunan ke katappuranna lino." Ini suatu kepercayaan. Nakuami Yesu lako, "Akumote tu kamalimbangunan sia katuoan. Minda-minda tu ma'patongan moi anna mate la tuo. Sia minda-minda tu tuo sia umpatonganna, tae' na la mate tontong sae lakona. Tae' na la mate tontong sae lakona. Dia tidak akan mati selamanya, walaupun pada saat ini ia mati. Iake dipataru-taru te bacana, iatu Lazarus, nakua, anna patonganni tau kumua iatu Puang makuasa ia umpamalimbangun to mate. Napamalimbangunni tu Lazarus. Apa iate kamalimbangunan sementara duka. Iatu disanga katuoan lan te lino, inang la sementara. Iatu Lazarus napamalimbangun Puang Yesu kumua, napatonganni tu tau makuasa iatu Puang, moi namate tau, bisa dipamalimbangun. Iamo gambaran to kumua, inang to mate bisa malimbangun sule. Napolalan katuoan, napolalan kapatonganan. Apa iato kamalimbangunanna Lazarus? Kamalimbangunan sementara. Saba' najalani pa tu katuoan sementara. Mangka to ma'lalan mate bangsia. Apa iatu katuoan matontongan napa'petiroan Puang Yesu. Tu mangka unnalai kamatean anna malimbangun lan kamala'biran. Lan kamalimbangunan iamora te anna kende' lalan suruga. Kumua la susi duka to tu to ma'patongan. Iamora to lan kapatonganan tontongki' mangando kumua, o Puang, kitandai kumua iatu dosa kasalan umpamambelakanni dio mai Puang. Angki ma'lalan sanggang, angki ma'lalan mate. Iamoto pagarri' tu kasalangki, ammi anta'kan lako katuoan ba'ru, kamalimbangunan. Tontongki' dipassambayangan te tu diona to mate. Kapatongan rannu matoto', belanna tatandai kumua, o Puang, kupatongan kumua Kamumo tu Mesias, Anakna Puang Matua, tu sipatu tama te lino, la umpa'ben katuoan ba'ru. Belanna kadanna Puang Yesu kalena, Akumote tu kamalimbangunan sia katuoan. Iamora to anta rampo lako Puang Yesu. Oto'na katuoan, patunna katuoanta, katuoan ba'ru. Anta manannu kumua, iate ambe' nene'ta katoroi, la tasorong lako Puang Yesu, den opa anna Puang Yesu mamase, naseroi tu mintu' kasalanna. Anna pamalimbangunni dio mai kamatean, na denni katuoan ba'ru. Ia nasang la passambayangan tate. Susi lan ritus pemberkatan jenazah. Ma'pempissanna la diti'pikki air suci. Lima tanda iate dipa'pissanan situru' kapatongananta. Sisola passambayanganta. Iamoto lan ritus pemakaman. Sakramentali. Na digannaipa lan sakramen Ekaristi, misa requiem, misa untuk istirahat abadi. Apa natabuka totemo te. Belanna mintu'na to nagannai Puang Yesu lan kalena. Sumber kehidupan adalah Tuhan. Maka itu kita mempersatukan diri dengan Tuhan sebagai sumber hidup yang nyata dalam Ekaristi. Kesatuan dengan Kristus, penyatuan tubuh, darah, jiwa dengan Kristus, agar kita hidup. Ini anak dara Maria, tu mangka umbassai kamapa'diran, tonna pa'parentana Pontius Pilatus, na dia'ta' na mate na dibelian. Tumentang inan pa'kampan, iatonna allo ma'pentallun, tuomi sule dio mai alla'na to mate. Tu kendekmo langngan suruga, unnisung dio kananNa Puang Matua, Ambe' to Makuasa. Dio mai la nanai sae umparessa to tuo sia to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', Gereja Katolik masallo', kasiturusanna to masallo', kagarrisan kasalan, katuoan sule, katuoan sae lakona. Amin. Siulu' sola nasang, maikomi tamassambayang lako Puang Matua Ambe' to Makuasa, tu umpamalimbangun anakNa dio mai kamandasan kamatean, tu la mendadi kaparannuan katuoan marendeng lako kita mintu' to ma'patongan. Ambe' Nene' Takaboroi Alexander Alla, ullendu'i pa'dioran masallo', mangkamo ia unnampa' bannoi katuoan marendeng. Denno upa' anna dipatama duka ia kasiturusanna to masallo'. Kipalaku, o Puang. Denno upa' anna iate allo kama'gama'na lino, iate Ambe' la dipamalimbangun ia lan kamala'biran sia disorongan katuoan marendeng. Kipalaku, o Puang. Denno upa' anna Puang Matua ussorongan dukai katuoan marendeng lako mintu' rapu tallangta, tu mangkamo mendolo lamban. Kipalaku, o Puang. Denno upa' anna bua'na kaparannuan matoto', la tontongki' ma'patongan lan kamisaranNa Puang Yesu, kamalimbangunan sia katuoanta. Kipalaku, o Puang. Denno upa' anna mintu' keluarga tu natampean te Ambe', sia kita mintu' tu rampo lan kapassambayangan inde te, la tontong umpatonganni tu dandinNa Yesu Kristus, tu mempayan lan sulapa'na katuoanta, sia lan mintu' pengkaranganta siallo-allo. Kipalaku, o Puang. memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus Putra-Mu. Dengan pengantaraan Dia, bersama Dia, dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk penyelamat kita dan menurut ajaran Ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat, sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu, selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus Kristus, janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Amin. Semoga damai Tuhan selalu bersama. Dan bersama. Lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Tuhan, saya tidak pantas Engkau datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Katolik sia mangka tarima komuni pertama, sia halangan la tarimai, na tarimai komuni pastor. Iate bagian timur dulu, bagian timur. allo-allo katuoangki. Denopa na iake nalambi' duka attungki, la mipasipulungkan lan kasendean matontongan dao suruga. Ma'tete lan Yesu Karistu Puangki. Amin. Siulu' sola nasang, lambi' wattunna la sisarakki' inde siulu' ambe' nene' takapoloi. Tapama'tangi tu pena. Iamo pole to la dibi'bikki uai masero pindan tu la untanda bilangi pa'dioran sia batang rabukna la didupai, anna iatu gau' melona la usarungngu rampo lako olona Puang. Mangkamoki' dipasilamun Karistu tete dio pa'dioran masallo tama kamateanna kumua, anna tumba tu Karistu mangkamo dipamalimbangun tete dio mai to mate, susi dukamoto tu kita la unnolai katuoan ba'ru. Pi'pikki uai katuoan, o Puang, te taummi tu mentamamo lino marendeng. Tarimami te taummi, o Puang. Anna tuo masannang sae lakona sisola to masallo lan suruga. Tarimami te taummi, o Puang. Inde te kuli'na padang la meongli' namati olomi, o Puang. Perangi te gamarangki. Tarimami te taummi, o Puang. Dio kalemi, o Puang, den kagarrisan kasalan, anna mengkadiongan tu taummi lan kasendean. Tarimami te taummi, o Puang. Kipatongan tu Puang, penaangki umpatongan kada madatunna. Tarimami te taummi, o Puang. Dio kalemi, o Puang, den pa'kamasean sia pa'pagarrisan kasalan. Tarimami te taummi, o Puang. Denno upa' na iate passambayangangki la rampo lako olomi, o Puang, susi apa busarungngu, ammi tarimai te siulu'ki mentama kasiturusanna to masallo. Amin. Masisia dio kaboro' kisorong mati' kalemi te siulu' ambe' kikamasei Alexander Alla. Malakukan kumua passakkei te batang rabukna, denno upa' anna malimbangun sisola Karistu anna tuo marendeng dio olomi. Makurre sumanga'kan lako kalemi tu mintu' kameloan sia passakke tu mangka misoronganni tonna attu tuona pa lan te lino. Perangi te pengkamoyaki, ungkaranni ba'ba suruga te siulu'ki, ammi pamatoto'kan lan kasendean, denno upa' angki tontong sipakatana lan kapatonganan lako Karistu, tu malimbangun dio mai kamatean, belanna iamo Puang pela'bakki. Amin. O Puang Ambe'ki, mipassakke te lino sia litak, mipamasallo'i mendadi pelleseammi. Anakmi Puang Yesu Karistu mangka lan kaburu' tallu allona. Iamoto passakkei sia pamasero pindanni te litak iate. Lan Penaa Masallo'mi, anna siulu'ki tu kiambo'i litak iate sia dio kaburu'na, mipamalimbangun sisola Karistu, anna mentama kamala'biranmi, belanna Yesu Karistu Puangki. O Puang, Puang, Ambe'ki, iatu katuoangki lan te lino susi bangri bunga-bunga dirupa dang sangattu'ri namalayu. Apa iatu katuoanna to ma'patongan dio olomi tontong sae lakona. Malakukan kumua passakkemi te bunga iate, tu la kiambo' lako batang rabu'na sia dio kaburu'na te siulu' tu mendolo lamban. Dennopa anna amboran bunga sia kabusarungusanna, la umpasae kamala'biranni tu umponnai lino na iate siulu'ki, belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa anna iatu banne katuoanna Puang Matua, tu mangka ditanan lan kalemi, e siulu', la parrang susi bunga busarung. Iatu kita tolino lu dio mai litak, anna la sule duka mendadi litak. Dennopa na Puang Yesu tu mangka unnolai kamatean, la umpamalimbangunkomi dio mai kamatean, ammi tuo lan kamala'biran tontong sae lakona. Dio kayu pea'ta' mangka tu Puang Yesu dia'ta' nassorongan kalena, bua'na kasalamaranna liku. E siulu', la kubengkomi tanda kayu pea'ta', tu mangka umpabu'tu kadipagarrisan kasalan sia katuoan ba'ru. Amin. E siulu', ambe', nene' mepakaboro', pela'komi lalan. Dennopa anna arrang kamalimbangunanna Puang Yesu, la unnanta'komi mentama kadatuan suruga. Iake mamali'ki' la mangambo' bunga, disilakan. tu ma'limpa nasorongan Puang Matua tu diona kamasakkean, tarampo umpassambayanganni tu diona kasalamaranna, tu diona tomatuanta tu nakabeampangmo Puang Matua lan mai tangnga-tangngata sola nasang. Unnuakilina to ma'rapu, to balu, secara khusus to balu, anak ampo, siunu', sia keluarga besar iate almarhum, kukua kurre sumanga' lako Bapak Pastor, Pastor John Gratias, tu mangka unnanta'ki' lan te kapemalaran lan te attu iate, la'binaraka umpassambayanganni tu diona kasalamaranna, tu diona tomatuangki, nene'ki tu nakabeampangmo Puang Matua lan mai tangnga-tangngata sola nasang, tenopa ta tontong tuo makarimman sola nasang. Narondongki' Puang Matua sola nasang. O Puang, benni kapelayoan masae lako sia pasitaranakki' arrang maseromi te siulu'ki ambe' nene' kikaboroi Alexander Alla, tu mennolo mamati' kalemi. Dennopa anna unnisung sisola kamarampasan lan banuammi. Amin. Dennopa na Puang Matua tu sumpu makuasa umpassakkekomi massola nasang, Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Sangsiuluran sola nasang, sundunmo te kamenombanta. Kurre sumanga' lan Puang Matua. Air. Weh, sampai jam 4 baru datang ke kubur. Ya. Air, air. Air satu. Sama orang Ronaldo. Bicara. Iya. Lagu, lagu, lagu. Lagu, lagu. Lagu. Payung ni, ya, lagi ni sini. Lagu, lagu. Siapkan dirimu, bangunlah sikap, pandang ke atas, Maranatha. Maranatha, Tuhan datang. Hei, Tuhan datang dari surga. Hei, bangunlah sikap, siapkan dirimu. Ditempati, ditempati.